Aastamil Abja Paluoja on soome-ugri kultuuripealinn, hakkab õige pea lõppema ja toimub pidulik tsirgu üleandmine. Aga enne seda on meil võimalus rääkida Mulgi ettevõtjatega, Mulgi väiketootjatega. Tere, Maarja! Maarja on siis Mulgi väiketootjate liidust. Räägi palun, mis on see Mulgi värk, mida te siin täna pakute? Me oleme siis Mulgi väiketootjate liit. Meie liidus on siis koondunud kõik väga tublid ja toredad kohalikud, mulgimaised, tootjad, ettevõtjad. Näiteks siis meil on olemas mulgimesi, meil on olemas tee, meil on olemas pajumädalu juustud, meil on olemas tšaaga eliksiirid, bodyfoodi toidupulbrid, krõpsud, mulke krisps krõpsud ja tegelikult väga-väga palju muud ka, et meie tootevalik siin hetkel on siuke, mitte siis kõik asjad meil väljas ei ole, aga www.mulk.ee saab siis kõiki tooteid tellida. Viljandimaal toome tasuta täitsa kohale ja meie selline signatuur on siis meie Mulgi värk riiul. Ja tegelikult need riiulid on täitsa üle Eesti, et meid leidub siis Järvamaal, loomulikult Viljandimaal, Lääne-Virumaal, Harjumaal, Tartumaal ja edasi lähevad riiulid edasi väga paljudesse poodidesse, et ma arvan, et selle riiuli pealt saab väga head asja, mulgimaist asja. Kas oskad öelda ka seda, kuidas on soome-ugri kultuuriaasta mõjutanud Mulgimaa ettevõtlust? Kas on mingid uued tooted, mis on saanud erilise hoo sisse? Loomulikult on soome-ugri aasta toonud ka ettevõtjatele väga palju tähelepanu, sest ka tegelikult on ju meie ettevõtjad teinud täitsa sellised soome-ugri tooted. Et oli ju juttu ka, kuidas Pajumädalu tegi vepsakohu piima, Mulgi pruulikoda tegi hõimlase õlu, et kindlasti ja tegelikult oleme me ka mitmel soome-ugri üritusel väljas olnud oma toodetega ja kindlasti on see meie tooteid toonud rohkem esile. Milliseid tooteid täna kõige rohkem on ostetud ja mille vastu huvi tuntud? Sellised suuremad ettevõtjad, kes juba ise turundust teevad väga-väga edukalt ja eks nende tooted on ka riiuli peal palju rohkem nähtavamad, et meil on tšaaga eliksiirid, bodyfoodi toidupulbrid, krõpsud, õlu, siider ja igaüks leiab endale oma. Aitäh, Maarja, ja loodame, et õige pea on kõik Mulgi tooted jõudmas ka meie soome-ugri hõimurahvasteni. Aga liigume siit edasi Mulgi mustrite ja Mulgi käsitöö juurde. Tere! Rääkige palun, mis see on, mida meie siin praegu näeme? See on siin siis, meil on Mustlas Karvastu käsitöökoda, kus me oleme siis juba üle 10 aasta neid Mulgi mustrit järjest ise juurde õppinud ja ka teistele õpetan. Ja täna meil väike osaga siin kaasas, aga ma arvan, et ja nagu siin täna ka konverentsil on kõlanud, et tegelikult on seda veel meil enda õndab palju õppida, rohkem tundma ja veel edasi anda, et nii, et lõpuks, et oleks, et kui algul ei saa tervet detaili rahvarõivas kokku, et oleks kasvõi sõba. Kui palju täna näiteks õpetatakse inimestele Mulgi käsitööd? No tegelikult ütleme, meie ise oleme siin õppinud Tarvastust läbi erinevate kursuste, aga muidu on nagu siin olnud ka täna kõlas, et Viljandi Kultuuriakadeemias on Olusperes õpitakse ja Tallinnas ka mina, aga seal on nagu selline lihtsalt laiem käsitöö, aga saab õppida ikkagi ja leida neid meistrid üles, kes oskavad seda õiget traditsioonilist käsitööd. Aitäh! Ja jõuame kohe Kristi juurde, kes on Mulgi kultuuri ja keele hoidja. Kristi räägi, millised Mulgi mustrid need on ja mis teeb me eriliseks?
No need siin konkreetselt on Murese talu käsitöötooted, sokid, kindad ja nad on erilised selle poolest, et neil on peale tikitud käsitsi arhailised mulgimustrid ja need on sellised ära tuntavad ja Murese talu toodang on alati igal pool jääb väga hästi silma. Et väga hea näide sellest, kuidas vanu mustreid ka tänapäevastel toodeltel kasutada. Ja kuidas tuua mulgimustrid ka ettevõtlusse. Kas sina tead, kuidas on Soome-Ugri kultuuriaasta aidanud kaasa Murese talu ettevõttele? Väga hästi on aidanud kaasa, kuna kultuuripealinna avaüritusel kingiti Murese lavakuid inimestele, tehti nendega ilusaid pilte, siis on nad saanud väga populaarseks. Aitäh, Kristi! Ja nüüd küsiks paar sõna ka Polli aiandusuuringute keskuselt, et milliseid tooteid täna kõige rohkem ostetud on? No, hetkel tulenevalt on ikkagi astelpaju, nagu tervisetootena, aga ka värsked õunad. Poes hetkel on ikkagi need Eesti õunad sellised imelikud väiksed osadel, et päevalt kutsub hästi ostma. Mis sorti need õunad need on ja kas need ongi kasvanud siis Pollis? Sordid on kasvanud Pollis ja põhisordid on meil ka meie enda aretsed palju kase nagu elutöö. Aitäh! Ja jõuame ka siia Upruse taluni. Tere Upruse talu! Mida teie valmistate? Mina valmistan müüntoorpiima ja valmistan toorpiimast piimatooteid. Nii, ja millised need piimatooted on? Äkki liigume siia poole ja räägite paar sõna. Siin on kõva juustud, maitsega, ilma maitseta, on selitatud võid, on praejuustu, on määrdejuustu. Ja millis juustu täna kõige rohkem ostetud on? Tundub, et niisugust kõvemat juustu, mis kõlga põlle ja veini kõrvale. Suur aitäh! Ja ma arvan, et tõmbamegi siin kohal otsad kokku ja õige pea algab juba Soome-Ugri kultuuriaasta pidulik lõpetamine, tsirgu üleandmine Udmurdimaale ja mulgima uhkuse välja kuulutamine.